Naragsak nga oras kanal daw tayo amin. Siyak manan, tagayim yo Jenna Almoite kas manang biyanang. Kaya't welcome kayo kanayon dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Manipod ka ni Kabs at Miling sa napod na nagantintay drama ngam sakbay na. Makablawang pa da Luina Balderramos dita Bahrain, Joan Rovillos dita Singapore, kan nagiti anak na Jem kan CJ, kan ni Tatay Martin Sakules dita Salang Tayug, manipod ka ni Mel Sakules. Kasi manti ko na ni Kabs at Miling, dirma ng biyanang, tay balasang anak mi baknang tikayat napakesawaan. Urain inauna kanong adayo nga miso basta da kwartana kayatan na. Natungpal nga rod day tangarapap na kat istorya ag tinapasamak kabayatan ti panagasawa day tibak ng alakay anak asawaan na. Rogyak nga ruden ti agsalaysay. Agkasarta ko man, honey. Ha? Sigurado ka, Edna, honey? Wan, may mayat matlaang no makapagkasartan. Tani, manutawon mo, nasurukan a 70 titawan mo. Tapno makapagdan na tapay itinapaot Sigurado ka? Kaya't munti makikalay sa kanyak, nga uray na biit tapay anagayan ayat? Wan, ditan tumatlat turong ta. Ditan ibaybayag, takayat kan apagserbyan kas asawa, honey. Sige nga ron, sikat ti makaam mo. Agawid ta nga ron di balay. Tayam-am mo ka kadagiti anak ko, honey. Welcome to Jenna Almoida Drama. Ni, adamat gayam sa nga iliyo, papang. Inkuyog ko dito'y balay ni Edna, anak ko. Tiagbalin ama ikadwa nga inayo. Ha? Edna, honey? Iso ni Mayet. Ti inauna nga anak ko. Naimbag nga oras mo, mayet. Kastamat. Adamat gayam nobya yo, papang. Wan anak ko. Kat plano mintag kalay sa kini Edna. Aniya? Manang Mayet, nabitsapay mo't anagam amo da papang ken tinubya na. Agkasarda dago sayin. Wen nga rod Itala makitak day dyan nobya na. Ngam na kunana mga nabayagan nga da relasyon da. No kasta, inlimod na lang ti kadat nobya na. Wen siguro Ben. Ay, kunakla no awanan plano ni papang ang mga asawa. Kastamat amok. Ngam kala at mutan na ng isang put iti babae. Kat asawaan na pa yun. Didak samot kayat dagiti anak mo nga agbalin nga asawam, honey. Pagkunaam mo, honey. Wan takas la naatap da kanya. Gagangay na. Tadamo da kapayla makita. Ngamintong nagbaybayag, may ruwamdan toon ti bagida kenga. Siyempre, mabainda payla itaken ka. Nasaya at ano ka ba indak? Ngam kasanon no kaguradak gayam, honey. Ang mga nuko na anda arupat kwarta. Tanabiit tapay la anagayan ayat ngam agkasartan. Di ka matanagan. Taimbagak kadakwada anabayagan nga adda nagkinaawatan ta. Jakla imbagbaga, kunak. Ay? Nasaya at nga rod no kasta. Ay, jak mamin kayat apagpanunutan dak iti dakas. Ta saan ko nga ugali ti manggundaway iti padak at tao. Sa anak arupat kwarta. Inayat ka. Saan aga po iti kwarta. Agyaman naknukas ta, honey. Ay ayatan kamot unay-unay. Nakarkaro pa'y kanya, honey. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Ay, makasawan dyan anak ta iti mabiit pidreng lakay. Kate, abay akasta tilang ang mga imiling. Kasla saan ka naragsak no makiasawan di anak ta? Ay, nabiit da pa'y lang amin anagam mo iti lakay anubyo na. Ay na, anyat parikot di tayo. Kat madlaw may't alasing pudyag balin amanugang ta. Kinkang runaan ti amin, rich man. Waiskid di di anak ta. Amo nang usaran ti panunot na. Nakasiguradon ti masakbayan na. Agasim ngay, di tawidin nanto numatay di asawa na. Tila sasawamot alaklakayan. Nagalas matikas ta nga ibagbag amon. Kahit manuttawan dyan nubyo nan, nasurukan na si Benteng.
Mabiitay ti apit dayday. Saan man natila lablabidam si kapidreng? Apay amom nga raw no kaano ti apit ti may sa ataaw. Amom aya, ang mga numon una kapay ngam isaw. Ah, nagtal na ka mamay. Umununa nga ibagbagam may. Ay, saan nga imposible mapasamak dayta ta na bisyo ka? Idinto ta jay nobyo na Edna katawan sa kanut bisyo na. Ay na, no kidding maun. Sana day tabisbisyo, tirasaon. Naragsak ka kadimat lang, iti kalkalpas akasarta, honey. Wala. Ngamin, asawa kan. Katnoan niya ti kukwam. Kukwak matan. Saan aya? Ha? Ay, oo na. Amin a kinabaknang ko. Kinabaknang mumatan, Edna. Oh, agyaman na, honey. Nagasatak, takaskan ka tinagbalin nga asawa. Awanan ti sa pulag pa'y. Ngamin, masiguradok nga agbiyaga kun ananam ay itisidong mo. Wan, ay-ayatan ka unay. Kat ipaay ko amin apakaragsakam, honey. Rumorta man nga ro, Jano. Intaag pa siya ijay mall. Kunak no agtalinad tapay laang dito'y balay, taaghani mong tapay. May mayat no rumorta. Tapno saan ta amaburyong dito'y nagdakkel abalay ta, Jano. O sige, sika nga ron ti makaam mo. This drama is owned by Jenna Almoita Drama. Nagpintas at talaga dayto'y abag, Jano. Nabayagan akayat ko ti makabag iti kastoy. Jak ngamin kabaulan ti gumatang iti kastoy idi balasa nga pay. O sige, gatangan ta. Ha? Sigurado ka? Nangina daytoy. Bye-bye amang ta presyo. Importante, mapagustuhan tiriknam ang makabag iti kasta. Oh, thank you, Jano. Naggasatak at talaga anak asawa kan ka. Nakasingsingpet ka. Jano, isurunak man ngagmaneho. Oh, sure. No kasta, kaya't mo di makasuro nga ag-drive, Edna. Wala. O sige, sige. Mangisetak to iti aldaw pa nag-practice ta. Anya ti kaya't mo apagsuruan. Jay manual, wano di automatic alugan ta. Jay automatic taba ka marigatan no jay manual. O sige, sikati makaam mo, Edna. Wow, nagmayat gayam tagmaneho. Nalaing ako, nani. Wen, nalakala amasuro tagmaneho. Basta interesado ka. Wow, nagmayat talaga. Nalaka kamagayam ang makasuro, honey. Kabailamon ti agmaneho. Nay, bakit? At na nagsarding alugan iti batog. Agbusbusina. Nay, asino nga tangay dayta? Nay, di mo't gayam lugan da Edna kanta asawa na lakay. Ay, at dada. Agmay-maysan samot ti anak ta si Mangpit. Ala, umay ka to sa benta di anak ta. Nukasta, amumunti agmanehaw, anak ko. Untatang, insurunak ti asawa. Nay, agkat kita am ti panagmanmanehom agan-anad ka anak ko. Danag yun aya. Nalakalaang tagmaneho nanang. Kay, aping agmay-may ka. Ayun di asawam ngay. Bambantayan na dagiti negosyo mi, tatang. Kayat ko ti ag-joyride. Nan, kwarta man nga rin anak ko. Tanay, awan bagas men. Anyang awan mo ngay bagbagam mo't lakay. Ado pa'y magbagas ta. Sumanao kamot abakbakitan. Di kay madanagan. Tatalaga nga ikan kayo iti kwartayo. Adoy. Edna, ipapaigam ka di amin ni Jano, ti kwarta nakin ka. Saan tanakabang ko ti kwartami? No dumawatak, ikan na. Kat uray anya ti pangigatanga. Anya? Ay na, nagsayatan no kasta.
Sige, umay kan tumanan kan na kay ti kwartam wine. Tamangiranod kamay. Tanuawan kami adadakkel mo. Awan kami dito'y lubong. Isuarumbang amom tagsubad ka na kami, anak ko. Tila sasawam mo talaklakayan. Igaraw mo man tijak kaya nga style mo. Ay, nagtal na ka. Pudno mo dyan bagak. No awan ta dadakkel ni Edna. Apay, na itao nga raw. Alaman. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Ina makitsenda, yag mo ta kwartam, tainayon ko iti kwartak. Anya, ay saan? Kwartak lang da ito. At dangarod mo't kwartam. Di da ita tigas tusam. Di mo pakibiyangan ti kwartak. Tadamot pangusarak. Pangusaram ko ma, isugal mo manain. Ay, agtal na ka. Alakit din. Inka makitsendan tanay. Aldawin. Hello, Tatang. Edna, sa dino tayan mo anak ka. Addaak dito'y balay ti barkadak, Tatang. Apay ka di? Edna, agsarak tatada paparanda anak ka. Ha? Sa dino? Pagsayatan, pagkwartahan, basta agsarak ta anak ka. Anya? Danasim, tapno masambut ta. Agkita tayo di plaza. Bye! Bye, Tatang. Papanan mi nga takin ni Tatang. Madyungan mo't dito'y Tatang. Wayne, umadok ti kwartam dito'y anak ka. Uray jak agsugal, adulat ta ti kwartak, Tatang. Takanayon nak nga ikan ni Jano iti kwartak. Wayne na, nga mapay. Agnanayon nga rod asibibiyag di lakay nga asawam. Ha? Ay sus, masapul nga usarim ti panunot mo anak ka. Rumbang lang amom ti pangibabautam iti kwartam. Ha? Ket no adaw dagiti am mo kabimak nang gapo iti sugal. Ay, jak matam mo ti agmadyong, Tatang. Isuro ka. Nalakalaeng anak ko. Oray buyan anak palangit ha. Ta isuro kan taw. Anya? Ala, mangtid ka di iti kwarta. Tatistingin ta. Buyain nak ngagmadyong. Tapno makitam. Alang, irwal mong tidak kilawalit mo, anak ko. Naggapwam, Napanak man nagsapol iti pagsayatan. naggapo ka man ija ayuyang mon anya. Ay na, di kan sumanao. Adita, balatom kanyak, sangaribaw. Nakabaka. Kunak tupay kat nga ija manan tinaggapwam. Sumanao ka pa'y lang. Ikan ka lang arudan iti balatom. Ayawanan, Pedreng. Inlaklakay mo, tikas ta nga aramid mo. Kaano ayang agbalbaliw ka? Awan ti rumbang abaliwak. Tawan mo't daldala pusag asabali a tao. Kan sa anak mo't amakyat apa. Anyat problema iti daytaya. When angam sana nasaya at tikas ta nga aramidem. Kan maibos ti kwarta itikas ta. Maibus nga may. Umatadun to pa'y. Kadwan mo ti pan nakaabak mo. Ngamuray pa'y nga ta mga abak kakanayon. Jak tulat ta kanunungan ti kastangar aramidem, Pedreng. Di ka nagsaom. Apay, kurang ayatentid ko abalataw. Ibagam no kurang tanayunak. Sao ka, sao? Hello, Tatang. Nakaawag kayo, Mike. Edna nakaw. At nakayat natin makiamamukin kay Jesugalan. Ha? Asino, Tatang? Jay akin kuko iti madyungan. Ha? Jay ka di awagan da iti sir, idinapan tayo ijay? Jay natayag agwapo? Wayne, isuday jay. Kaya't nakano ti makiamamukin ka. Apay, di yu imbagang addan asawak? Imbaga, gumawan kanot problema ta makikayim kanulag. May tauray isaw, at asawa na. Anya? Iso nga umay kan tumanin. Tagkuyog tama pa ni dyan, anak ko. Yam amo ka. Awan mo't siguro dakas na. Tagam amo kay lang, Mike. Padasag ti agpakadakin ni Jano palubusan na. Di mo nga min ibagbaga ti pudno apapanam Ibagam lang agawid ka dito yung balay. Wan, Tatang. Ken agbalon ka iti kwartam anak ko. Narigat ti rumwar nga awan kwarta na. Wan, Tatang. Kanayon sa arong mo dya sa hawa ni Papang Manang. Wen nga rod ah.
Tunggal sumangputak dito'y balay, awan. Imbes nga agdalos kumamad dito'y balay. Busy tayo at talo kada pa pang agtrab-trabaho. Makumkumikum tayo kadagiti negosyo tayo. Ngam iso, at dala dito'y balay. Ngam di pa agdalos mo. Wan nga rod Iso nga rod saan tayon anangala iti babaunan. Tadda ti asawa ni Papang akatulungan tayo. Adamo estad sadot na. Kin manipod na kasurong agmaneho. Kanayo na inarumwar. Ison ti maususar iti may salugan, manang. Ay, sige takasaritak tuman ni Papang. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Manipod na kasuro di asawa yung agmaneho Papang. Kanayon na mutan nga irwarti may saalugan. Sa labale, taadda ka pa'y matay may salugan nga usarin tayo mayat. Ngam kasanon no agduma ti papanan tayo Papang. Ket agtitinulod tayo na. Baybayan nyo di inayo, tamapan na ngamin itultuludan iti agas, dagiti dadakkel na. Ay, Kasi ngamin dagiti dadakkel na, tagag-agas da. Masapul ang mabantayan na ida. Iso akanayon, ti panagawid na. Ben, maiparbeng nga taday ito nga aramidan ta. Ti panang surutakin ni Edna iti papanan na. Wen manang, adda ngamin nakita nga in my day na iti FB iti kalman. Ngam indilit na mutla adagos. Jak amo no napindot na lang da dyan, wala niya. Ta na idilit adagos. Naibagam ka din kan ni Papang tinakitam? Saan? Takayat ko pa apunkan ti amin. Ay, ni, agpakanawan ka, Ben. Ije tinagturungan na. Sige, manang. Masansanan ti panagkuyog da Edna kanjagnagan iti gurdo. Ape adi mo ati paen ida. Kate, apay dagas ayan og kuyog da. Kat aggayim da nga raw. Konsinsyam ti madingar aramiden dyan anak ta. Amom nga dan asawa na ngambaybay ama makikuyog iti sabali alalaki. Miling, awan mading aramiden da. Aggayim da nga raw. Amom nga rod no papapananda. Kanuan niya't aramiden da. At dan nakam da. Amudan tinasaya at kan saan. Kan may sa. Dakal ti panagtalik ko kadagi jadwa. Patyak adidan to agaramid itisan anasayat. Makaamo ka. Natanggan ti ulo malaklakayan. No apay maangamin ngayon yam amom na dyan lalaki iti anak ta. Siguro ikan na kay ti kwarta. Ay na, saan naklaro pat kwarta? Iso adinak pagpanunutan iti kasta. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Anday pakita mi kada kayo Papang. Ngam agparbeng kayo ang mga high blood kayo. Ha? Ano na itamayan? Ben, ipakita mo ka ni Papang dagiti ladawan dagiti dwa. At to'y papang. Ha? Neednamot da ita. Ha? Asino da ita lalaki ang mga arakop kan kuana? Kabit na siyempre. Anya? Sinurot mi itilimod ni Edna Papang. Kasta tinaduktalan mi. At dagayam kasinsin narak na alalaki. Ubing kan gwapo. Ti awanan bain a babae? Papang, relax. Adda kada kayo no niya ti pangadeng yo. Tano mabalin, di mi kayat aluklukwan na kayo ti asawa yo. Aginggat ingga na, Papang. Padpadak sendak dagita nga anak mo dyan, no? Naglakat ti agedit iti ladawan itan. Anyat amom ngay no na-edit dagijay aladawan. Nasaysaya at langan no ibagam tagpaisuen na. Tano naragsakan iti dayjay alalaki. Palubusan ka. Basta awan mading aramid ko. Pamadakas dala kanyak dagita. Nakadkadlaw ngamin kat adidak kayat aparakan ka. Di mo pa lang ngamin papanawon dagita nga anak mo dito'y balay. Anya? May mayat no awan ka balay ta dyan, no? Total, siyak mo ti asawam. Iso at papanawam kit di dan. Edna, mapukpukaw ti duwa nga ATM card ko. Inalam ka di. Anya ka matang dyan, no? Asawa nak, ngam pagatapan nak nagtatakaw. Saan akasta? Damdamagak lang no inalam. Saan? Iti anya aga po? At damot dagiti anak mo akabalay ta ditoy.
Saan matla asyak ti kabalay mo? Amangan no isuda ah. Di daan mo ti pin number dagijay. Si kala ti makaamoy ti dayjay, Edna. Jak nga rod ang mo, awan innal alak dyan, no? Sige, taagdigo sa kon, tani, addapay papana. Kuyugag ti amak, amapan agpa-doktor. Agyaman ak. Nakita mo't langan to'y shoulder bag ni Edna. Ha? Kung naktupay ka, adda ka ng kuha na dagito ATM card ko. Isublik mo't latagos ti bag na itinangilang mga na. Talaga aramrumwaran ti pudno nga ugali ta sawak. Lalakero lang arudan. Agtatakaw pa'y. Nakabsot akon, Edna. Mariknak adya ko nagpaot dito rabaw ti daga. Ay, kat, anya nga rod no talaga nga ipan mo dyan, no? Awan mabalin tayo, ah. No bilang mabalokan, makiasawa kan to kadipay, Edna. Saanan? Sikan tinaglandingan to'y pusok dyan, no? Jaktun agayat iti sabali. Sigurado ka. Wen, iso adi ka madanagan. Di kanto isukat nga uray na tay kanton. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Kate, kumusta niya asawam anak ka? Awanin na tayon. Kat day tati umay ko ipakamu kada kayo. Anya? Anya timbaga na sakbaya na tay? Kasanaw dagiti sa nikwana? Kat siyempre, siyak ti mang tawid kadagi jay ta siyak ti asawa na. Impaganakan ka? Ay natatang uray di na ibaga. Automatic daytan. Siyak ti papanan dagiti napanawan na asa ni Kuana. Ni, api nga grubrubot kayo mayet. Saan kayo mat apapapanawan dito'y balay? Wen, amok asyak ti mang tawid iti dayto abalay. Ngam saan kayo mat apapapanawan? Agim pakikakit di matan Edna. Ta pumanaw ka matan dito eh. Pumanaw tayo amin nun. Ha? Taapay mat? Sakbayan na tayo ni Papa. Naila ko nanday to abalay. Kat umayan agnaad tinanggatang. Ha? Anya nga inla ko asasawam mat? Ulitak sakbayan na tayo ni Papang. Nalako na amin ang asa ni Kuana. Kat da kami nga agkabsa tinangtadan na itinaglakwan na iti sa ni Kuana. Anya! Ni, apay nga'y akas na! Wen gaputan na duktalan na ti panang liplipot mo kan Kuana. Mabitlang ipakitak ti pamanagnak. Ada kami tinangtadan ni Papang itinaglakwan na kadagiti sa ni Kuana. Tapno mamati ka, mayet. Apay nga'y akas jay tinapasamak. Bunga siguro daytan ati mading aramid mo, Edna. Apay ngamin nga naramid mo tikas jay. Nanang. Sayang anak ka. San mo't gayam asikat ti mang tawid iti sa nikwa di asawam? May saka mo talaklakayan. No di mo kumain sungsong tanak ta saan kumana pasamak ti kastoy. Bakit? Dayta katibunga ti aramid yung agama. Pagpampanunutan nyo dayta. Kat gapoy ti kanayo na panang sersermon ko kadagiti agamak, iniinot matla na kaamiris dagitoy, kat nagbabawyan dati naramid day ti kalabas, babaan ti panagkid daw day ti pamakawan, kan babaan matlaang iti aramid. Alakastan, tagayim mo, miling. Alaga gayam, di tanti nagpatinggaan day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Mana! Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. And your nose para iti script kaniti drama to gayemyo Jenna Almoite. Thank you kada kay amin. God bless. Iti tonggal maysa.